tere hommikust. Jaa, pole ammu käinud siin. Muidugi tundsin puudust täiega, aga üks asi viib teiseni ja muidugi kõigepealt mõtlesin, et alustan vabandustega. Teie, kes te olete siin lähipäevil ja vist äkki selle eelmise nädala teisipäevas saatnud mulle meile ja kes pole vastuseid saanud, probleem ei ole teis. Üldse kelleski pole probleem. Lihtsalt elu vajab vahepeal elamist ja palju asju vahele tulnud. Siin igasuguseid nipet-näpet värke. Minul siis. Meil on täna vihma lubatud. Õigemini eile ka lubati. Natukene tuli. Vaata, see ongi see, et kui pole millestki rääkida, räägime ilmast. See saunamajakene vajab värvimist veel ja igasuguseid kõpitsemisi. Jaa. Aga siin sellega seoses, et olen võtnud aega enda jaoks ja kodu jaoks, siis on nii palju huvitavaid asju kuuldud, nähtud, inimestega suheldud ja igasuguseid mõtteid on nii, et ega ma ka täpselt ei tea, mis nüüd tulema hakkab, aga eks me siis vaata. Ja nii nagu osad on öelnudki, et ei pea alati rääkima numeroloogiast, aga eks ma viskan neid numbreid ka siia sisse. Ma olen siin mõtisklenud üsna palju selliseid asju. Kas te olete tähele pannud, mis inimesed teie ümber on? Miks nad teie ümber on? Need on need asjad. Oma lähedane, oma elukaaslane, teie lapsed ja nii edasi. Ma olen nüüd viimasel ajal ka sinna Jungi maailma sukeldunud ja ühendanud neid numeroloogiaga. Ja Jungil on ka oma lähenemine sellele, mis on ka üsna huvitav. Et siit ja sealt neid asju uurinud. Aga ma olen selles suhtes ühes asjas, mis ma tahan teiega jagada, sest ega mul siin väga vabu kõrvu pole, kes mu asju kuulab, välja arvatud teie, nii et aitäh teile kõige eest. Siis ma olen ise vaadanud nüüd sellist asja, jälginud enda puhul. Esiteks sünnikaardist ma tean oma miinuseid väga hästi, millal nad trigerduvad. Kõige rohkem nad trigerdusid siis, kui mu ümber olid mu lapsed, mu minijad. Nüüd siis on see hetk, kus ma olen siis elukaaslasega ja kliendid. Ja siis sellist füüsilist kontakti väga palju ei ole, ainult siis, kui kohtun inimestega, ütleme siis niimoodi. Ja samas on see mega hea selline restardi tegemise aeg endale. Aga mis ma siis tahan ütelda, need miinused trigerduvad just kõige rohkem siis üles, kui te olete väga palju tegemisest Eesti inimestega. Aga miks ma seda nüüd kõike räägin? On see, et teie, kes te olete saanud sünnikaardi, siis ikka pange tähele siis seesama asi, see miinuspool. See on minu soovitus, ma natuke pimedamasse metsa. Vaadake, ralli käib siin. Tiu. Laps oli šokki, läksingi natuke teise kohta. Ja sellepärast, et need on need asjad, millega võiksid tegeleda. Selles suhtes, et see teadlikkus lihtsalt, et jaa, ma tean, et mul on see, et ma olen nii nõudlik teiste suhtes. Ja fakt on see ja punkt. Ega siis see ei aita lähemale sulle iseendale, see on see sinu varjupool, millega sa peaksid tegelema. Ja see asi, kuhu ma tahan nüüd jõuda. Ma olen ennast selginud nüüd, kuna siin on tegemist siis kodutoimetustega ja siis ma hakkasin jälgima, mille peale mina trigerdun, mille peale ma närvi lähen. Mul on ikka selline klassikaline värk. No ma toon ühe näite. Mulle üldse ei meeldi sellised asjad, kui öeldakse ükskõik kas päev enne, 2 päeva enne või siis hommikul, et ma teen täna seda. Ja siis kogu selle päeva või see lubatud päevaaeg neid asju ei tehta. All right. Siis ma hakkasin ennast jälgima. Miks mind see närvi ajab? Ma sain väga hästi aru. Need asjad, mis närvi ajavad, on tegelikult need asjad, mis sul endal on. Ma ei tea, läks äkki keeruliseks või? No võt, ja minu see number 7, mis sünnikaardis on mul eriti palju 7. Esiteks see näitab seda, et mul on inglite toetus olemas väga tugev. Ja ma olen seda tegelikult tajunud läbi elu. Ma olen nüüd 48
olen aru saanud, et on küll, et ükskõik mis väljakutse mul ka ei ole, siis mul on tegelikult kaitseinglid olemas, iseasi, kas ma nendega oskan suhelda, alati ei oska. See on nii, nagu mõni ütleb, et ta on usklik, aga usub siis, kui ma ei tea, millal ta usub. No vot, las ta usub siis, kui ta usub. Oh, sääsed tulid kohe. Siit pani sellise paipenni mulle keset värki. Meil on nii õudsed sellised väiksed kihulased ka veel, eriti kui sellist põllutööd tahan teha, siis tulevad parmud veel välja. Siis käib selline action, et väike tuulevesk. Näed, juba läks mõte mujale. Kurimart. No nii, lähme 7 juurde tagasi. See, et kui on 7 palju sünnikaardis, ehk siis kui ka sinu sünnipäevas 6 aastas on palju 7 või siis su edukuse koodis on 7. No mul on edukuse koodis lausa 3 7. Okei, see on küll hästi kihvt, jee, inglite kaitse, okei, mis sa selle teadmisega peale hakkad? 7 trigerdus on jällegi see väga hull, et ta tahab, et kõik tehakse nii, nagu tema tahab. Ja, mõt, siis kui ma sain selle sünnikaardi ja nüüd olen sellega väga palju teinud tööd, siis see tähendab seda, et ma peaksin olema lihtsalt nii, et selline tuim kala, et ma ei reageeri sellele. Aga lähme nüüd tagasi inimeste juurde, siis kes mind trigerdavad, kes lubavad ja ei tee asju. Et ma leidsin, ma olen ise samasugune. Täiesti, saad aru, see, mida sa märkad teistes inimestes, on see sama värk. Võib-olla mitte sõna otseses mõttes, aga kuskil kohas, võib-olla mõnele inimesele sa oled lubanud midagi, sa ei tee seda. Noh, mõtle seda siis, eks ju. Noh, mäletate siin mingi 5 minutit tagasi hakkasin ma vabandama, eks ju. Ma saan aru, et vahest ongi neid momente, kus lihtsalt peabki laskma elul elada ka. Sest et mul on jällegi üks teine selline väga huvitav trigerdus, mis tuleb jälle 7. Kui ma ei eksi, siis mul sünnikaardis peaks olema 11 ka. Aga noh, siis need kõik viitavad ka sellele, et tahaks kõik asju kiiresti teha. Sellega seoses loomulikult oled sa teistele ka väga nõudlik. Et kui ise teed kiiresti, siis sa tahad, et teised ka teeksid kiiresti. Jälle selline huvitav koht. Nii, ja siis kui sa näed, et keegi on väga aeglane sinu ümber, sinu juures, sinu kõrval, oskab lihtsalt võtta täiega chillisti. Räigelt ajab närvi. Siis oleks vaja teha sellist asja. No see on minu enda selline arusaam. Igaüks läheneb sellele erinevalt. Nii nagu te olete siin ka podcasti külalisi tähele pannud, siis kes oskab ilusamini seda rääkida, kes oskab veel ilusamini. Ja mina ütlen seda lihtsalt seda niimoodi, et kui mina selle peale närvi lähen, siis ma nüüd harjutan väga palju selliseid asju, et ma lähen vait. Siis ma kuulan enda sees, mis asi mind siin trigerdab. Siis ma saan aru, et ma ei oska puhata. Mu elukaaslane ütleski väga kiitilt üks päev, et ma lubasin, et mul on vaba päev. Minu vaba päev on selline, et siis ma askeldan õues. Nii, ja siis hakkas vihma sadama, õue askeldused said läbi ja mina siis selle asemel, et lihtsalt lebotada, mida ma ei oska teha, võtsin arvuti, hakkasin kliendiga suhtlema, hakkasin kliendi seda analüüsi jätkama. No võt. Ja siis mu elukaaslane tuli tuppa ja siis ütles, et jaha, niimoodi see siis lihtsalt puhkadki. Vaatasin, et tegelikult ma olen jõudnud sinna kohta, kus ma teen tööd, mida ma armastan ja ma ei saagi ütelda, et see on töö. Nagu päriselt. Ma ei teagi, kas ma olen seda kunagi tundnud, seda tunnet, aga praegu ma tunnen täiega. Et see, et kui ma lähen arvuti taha ja hakkan seal toimetama, siis näiteks hommikused need postitused, ma ei tea, kui paljud teist neid loevad, siis nüüd ma natukene vahetasin seal stiili, et seal suletud Facebooki grupis numbrite keel, siis see on minu hommik. Ma ärkan üldiselt seal 5-6 vahel, sõltub mis asjadest. No tere. No võt. Ja siis ma nuputan nende kallal. Ja võt, siis ma need sinna ära tulistan, et vaadake, see ülesehitus on üks ja teistsugune. Saate kommenteerida, kes seda jälgib. Ma tean, et seal on väga hea hulk, kes neid näeb ja mõnus hulk, kes ka kommenteerib. Vot,
ma küll mõtlesin, et ma teen mingi pausi, aga teate, see on mul nii rutiiniks nüüd nagu tulnud, et ei tahagi seda pausi teha. Et see hakkab kuidagi nii mugavalt. Mis sinu rutiin hommikuti on muuseas? Minule meeldib sinna rahulik vaikne ärkamine. Kui nüüd ma vaatan Merikest 5 aastat tagasi, siis tema oli selline, kes hommiku ärkas, pani kohe raadio käima, siis tegeles kõige muuga kui iseendaga, ütleks niimoodi. Ehk siis seda müra oli tohutult palju. Aga nüüd hommikuti on niimoodi tihtipeale, et ma tulen lihtsalt tuima näoga. Ma võin näidata, kus kohas ma tavaliselt seisan. Ma kõnnin sealt ülevalt alla. 10 000 sammu on siin lihtsalt nohu ära teha siin selle majapidamise juures. Siin tuleb mingisugune 20 000. Siis kui korralikult sõtkuda üles alla. No me kõnnime sinna. Ma räägin siis nii palju veel teatud numbritest. Ma tahan veel seda kasutada. Seda numbrit, kellel on 3-sid palju. Et mul on endal 1 3 sünnipäevas 6 aastas kokku. Mõndadel neid rohkem. Kellel on 12 näiteks. Siis kellel on suguvõsa karma õppetunnina 12. Siis oi, kui palju ma saan ikkagi kinnitus selles osas kogu aeg. Et kui palju me tahame kogu aeg teistele teha ja endast üldse mitte hoolt kanda. Ära kuluda, nii nimetatult. Ja siis meil ongi toss on väljas ja mis kõige hullem selle juures on see süütunne, mis tegelikult ei kuulu üldse meile. Vot, sellist asja tahtsin jagada. Minul on 1 3 ja see 3 veel trigerdub sellega ka naisliiniga. Ehk siis kõige rohkem siis on see, et teil satub olema siis ema. Ise me valime need vanemad, muidugi tuletan jällegi meelde, kes on väga nõudlik ja kes tekitab oma tegevustega sulle süütunnet kogu aeg. Mul on emaga kõik okidoki, aga on olnud perioode, kus on olnud keerulisi perioode. Aga ma olen saanud oma asjadega väga heasse kohta. Ja ma näitan teile kohta, kus ma siis seisan tuima näoga. Ma täpselt nii nagu see, mis teie näete, siis siin ma lihtsalt olen. Vot. Niimoodi me oleme siin. Minu tegevus on trimmerdada, et ma ei ole jõudnud trimmerdamiseni. No mis sa teed? Seest ma tegin hernepõllukord. Ja maasikaid olen üle päeva kogu aeg korjanud. Jõhker lihtsalt. Ma ei tea, mis teha nende maasikatega. Ma näitan veel. Ma olen vait. No võt niimoodi nad jooksevad siin. Aga tüdrukud on üsna vaiksed. Ja siis tahtsin selle juurde tulla. Ikkagi ma olen sellest numbrist ka rääkinud, aga ikkagi tahan rääkida. Number 15. Ma ei räägi nüüd sünnipäeva numbrist 15, vaid ma räägin ikkagi sellest, mis on tegelikult, teate kui huvitav. Ma rääkisin ka sellest ühes videos, et praktiliselt üle 1 inimesel, keda ma olen nüüd teinud, on see suguvõsa karma õppetund on 15 või 12. Ma kohe natuke nuputasin seda ja mõtlesin, et ei tea, kas on nüüd meil eestlastele on see siis sisse kodeeritud äkki või. Et aga noh, jälgime mängu, sest mul on ikkagi suurem osa eestlastest. Mul on ka Soome kanal numeroiden kieli, et soomlased ebalevad rohkem. Ma panin tähele, et soomlased on sellised kaardiusku rohkem, tarokaardiusku. Aga selline astroloogia ja numeroloogia, mis on rohkem nagu faktipõhine, on neile veitsa selline, et no ma ei tea, vaata. No, igaüks siis sõtkub oma rada. Et mina ei eita seda tarokaarte ka, sest mulle endal väga meeldis neid kunagi lugeda ja nii nagu ma ütlesin, ma tulen nende juurde veel tagasi. Kindlasti nüüd ma tahan klientide juures kasutada riine.ee kaudu tellitud siis kaardid, need on rahakaardid. Näete, 15 pidi rääkima, ma tulen tagasi selle juurde kohe varsti. Ma räägin need kaardilood ka ära, no üleüldse, mis siin vahepeal veel minu vaikuse aeg on toimunud. Aga riine.ee siis sealt kohast sellised rahakaardid ja saime sellise diili veel Riinega kokku. Ma nüüd ei saa ta perekonna nime suust välja kuidagi. Riinega tegime muuseas podcasti ka.
kes on nüüd seda näinud või ei ole, siis vaadake Riine, ma tahan iceberg ütelda, aga ta vist ei olnud iceberg. Noh, on mis on. Vaadake, rolliks läks praegu. Ja siis seal need rahakaardid, et teate, kui huvitavad, need on siis, Riine ise kasutab oma tehnikas ka konstellatsioone ja need on nii huvitavalt välja töötatud. Ehk siis, kes on nüüd mu kliendid siin suulised olnud ja kes praegu ka on, kes järjekorras on, siis tuletage kindlasti meelde, kui ma unustan videokohtumisel neid kasutada, siis öelge mulle, et vot ma tahan neid Riine kaarte. Et siis ma tõmban need ka. Need on hästi head mõtlemiskohad. Seal on selline koht, et milline suhe sul on selle rahaga. Seal on lihtsalt sellised huvitavad küsimused. Ja ma võtsin, Riine tegi koolituse mulle nendes osas ja mitte mulle, aga Nele oli ka. Me õpime mentoriteks ju, nii nagu te teate, Kati Torimi koolitusel, siis me saime seal tuttavaks omavahel rohkem. Ja siis Riine tegi koolituse selle kohta ja see oli nii mega trigerdav. Mulle tuli 3 korda selline kaart, mis vihjas ühele samale asjale. Siis ma mõtlen, kuidas see võimalik on, sest tal on tehtud seal oma süsteem. Ja vot, kui sina nüüd soovid ka endale soetada seda kaardipakki, siis seal peaks olema selline koodikoht. Ma ise pole käinud nüüd seda kontrollimas, aga vaadake seda, siis panete numbrite keel sinna. Siis see numbrite keel annab sulle võimaluse nüüd ma mõtlen, kuidas see oli. Riine teeb siis koolituse nende kaartide kohta. Sul on siis võimalus tasuta osaleda selles koolitusel, mis on siis 1 või 1,5. Minu meelest on see nii, et ta kogub mingi pundi inimesi kokku. Kirjadega annab teada. Lussi. Ja siis te saate selle koolituse sinna. Kindlasti kasutage seda ära, see on väga huvitav. Eriti teie, kes te tegelete inimestega. Ossa! Mulla pärast läksid riidu praegu tüdrukud. Ai. Ma näitan teile. Ja, et kindlasti kasutage seda võimalust, sellepärast, et see on nii huvitav ja teie, kes te tegelete inimestega, siis see on nii huvitav tööriist. Vot, ja sina, kes sa nüüd oled mu klient olnud, suuline klient siis see pikemas analüüsis ja sa ei ole minuga veel videokohtumist kokku planeerinud, siis tee seda ja kui sa oled kohtumisega juba saanud, kuulad praegu, me oleme kõik asjad sinuga juba niimoodi ära teinud ja siis ma olen öelnudki, et ma olen vähemalt pool aastat sinu jaoks olemas, siis võt kirjuta mulle, ma saadan sinule mõeldes siis 3 kaardist näiteks pildi. Vot, üks klient seda minu käest juba paluski, nii et oli väga huvitav. Ma mingis videos seda juba rääkisin. Ja muidugi, mis siin vahepeal on veel juhtunud, ma mäletan seda 15 numbrit, ma pidin sellest veel rääkima, mäletan. Üks asi, mis veel juhtus, see pole mingi juhtumine, aga inglite kaardid on välja tulnud, ehk siis need korduvad numbrid, mis meie elus on, numbrite keele oma kaardipakk. Ma olen elevil aga ma pole veel neid näppida saanud. Aga kellega siis või kelle abil ma need kõik teoks sain, oli siis Maris von Becker. Fleischer von Becker, miks ma niimoodi ütlen? Oota, ma ütlen uuesti. Maris Rom Fletcher. Niimoodi oli ta nimi, ma arvan. Issand, huvitav nimi ma talle panin. Mu elukaaslase suguvõsas on von Beckerit, sellepärast ma ütlesin. Ma ei ole nendega ise isiklikult kohtunud. Aga jaa, Maris Rom Fletcher. Ja tema pani oma kanalile, kusjuures ma ei mäleta ta YouTube'i kanalit, aga ta saatis lingi mulle ka. Ma panen, kes muidugi enne nüüd jõuab seda teha, siis pange kommentaaridesse. Ta esitles neid kaarte. Küsis luba ilusti mu käest ja ma olen ise nii elevil nendest. Tegime ühe satsi nende kohta, et mida siis need korduvad numbrid tähendavad. Ja töö all on nüüd veel ka selline huvitav kaardipakk. Nüüd on ta ütlen siis niimoodi, et kuidas ma nüüd tahan ütelda? Vaat siis, kui ma iseendaga siin tegelen aeg-ajalt
niimoodi vaikides rohin näiteks, siis ma saan nii palju selliseid huvitavaid ideid. Tuleb kaardipakk, kus kohas siis ma olen hästi selliste, kuidas ma ütlen, kokkuvõtlevate lausetega siis rääkinud igast sünnipäevast 1-31. Nüüd see läheb siis kujundamisele ja siis ta tuleb ka veel välja kaartidena. Millal see tuleb, seda ma ei tea, ma ise arvan, loodan, võib-olla augustiks on nad valmis, sest praegu on veel siin minu taga asjad, siis lähevad veel ühe juurde töötlusesse ja siis läheb trükikotta. Vot niimoodi käivad need asjad. Ja siis veel üleskutse. Mäletate, ma rääkisin, et ma tahan selliseid õnnemünte teha. Mul on täiesti idee peas olemas kõik, kuidas mida teha. Ja siis aitäh sinule, kes sa reageerisid mu kirjale või üleskutsele ja vaatasime neid 3D versioone, et mida saab teha. Aga miski justkui nagu on puudu veel. Vot kui sul tekib ideid, kus kohas neid näiteks saab tellida, võib-olla kuskilt mingit, ma ei tea, kas Eestis tehakse neid, keegi vahendab võib-olla seda tegemist, võib-olla mingi väljamaa lehe pealt. Mu english ei ole nii good, aga issand, ma pean teiega jagama veel. Mulle imearmas klient. Rossipaa praegu täiega vales suunas. Imearmas klient. Issand, kui ma ei eksi, kas su nimi oli Maarja. Okei. Oli, mis oli? Rossi, tere! Rossi kaotas ära. Tere! Näete, Rossi kaotas ära. Vaatasin praegu jooksid. Sellise tiiru tegi ära. Ja ta õpetab inglise keelt. Me tegime isegi väikse proovi. Ja ma ütlesin, ma ei tea, kas kodutöid kantakse või. Siis ta ütleb, et ma ei tea, kui sa tahad, aga ma olen väga karm õpetaja. Ma ütlen, issand jumal küll. Matemaatika. Koolis oli mul ikka väga palju probleeme õppimisega, selles kodutööde tegemisega. Aga me leppisime esimese inglise keele tunni kokku. Tegime väikse proovi, väga lõbus oli, väga huvitav. Ja ma ütlesin, et inglise keelt mina tahan õppida nagu laps. Sest ma tahan seda osata. Olen saanud ingliskeelseid podcasti kutseid külalisena, aga mida nietu, seda nietu. Ei ole inglise keelt. Ma alati viskan nalja, et mul on mingisugune maks 10 sõna ja neid ma vahetan seal lausetes. Aga hakkama olen saanud. Nii, lähme 15 juurde. Aitäh, et sa oled nüüd kannatlikult kuulanud ja oodanud. Ja soovitan muidugi kuulata ka neid, kus ma metsalahutuskäigu videos siis rääkisin ka sellest, vist üks pealkiri oli isegi, kui ma nüüd eksi, kas oli 12 ja 15 või 13 ja 15, ma ei mäleta, mis see pealkiri oli, aga seal ma rääkisin ka. Ja ma ütlesin, et ma olen teinud nüüd neid sünnikaarte 2 aastat kindlasti ja üle ühe meist teist on siis kas 12 või 15 suguvõsa karmaõppetunnis ja see viitab siis sellele, nüüd ma räägin 12 natuke puudutasin, aga 15 viitab nii tugevalt sõltuvustele. Ja see ei tähenda ainult seda, et kui sina nüüd ise seal näiteks üldse mingit sõltuvust ei oma, siis sa omad kindlasti sellist sõltuvust nagu kaassõltuvus. Kaassõltuvus on see, et sa elad olukorras, mis sulle ei meeldi. Sa tõmbad ligi endale elukaaslasi või elukaaslast oled tõmmanud ligi. Võib-olla ei ole seal mitmes erinevas suhtes olnud, aga tõmbad ligi sellist, kellel on sõltuvused. Seda nimetataksegi kaassõltuvuseks. Ja sa ei saa sealt kuidagi välja ja sa isegi ei näe väljapääsu ja sa ei taha ka sealt välja tulla vist äkki, seepärast, et need mustrid tulevad suguvõsast. Seepärast, et üks kaassõltuvuse märk on see, et kui sul on olnud keegi nartsissistlik vanem, ehk siis kes on diktaator olnud seal ja paika pannud, sul on tekkinud selline pidev süütunne ja sellega seotult hakkad sa tõmbama enda ellu ligi neid inimesi. Siin muidugi kutsun üles neid, kes siis tegelevad nende probleemidega, tegelevad siis selles suhtes aitavad inimesi, on aidanud iseennast ka nendest välja. Täitsa luban teil jagada oma kodulehtesid siia kommentaaride alla selle video kommentaaridesse.
et minu eesmärk on see, et me saaksime kõik sellest välja, igaüks omamoodi, sellepärast et see on üks asi, mida ma näen hästi palju oma klientide peal. Ja mul on endal ka 15 seal, nii et lohutuseks. Et ma ei tea, kas see lohutab teid, et te pole üksi, aga tihtipeale satun ma jälle olukorda, kus ma jälle tajun, et kurjam, kuidas trigerdab. Ai, kuri Mart. No vot, aga see, mis ma ütlen 12 ja 15, nende puhul on üks ja sama selline hästi huvitav selline süütunne. Süütunne kogu aeg tundub nagu, et sa teed vähe, jooksed, teed, kogu aeg on tunne, et teed vähe, vot siis sellega peaks tegelema. Igalühel oma tehnika, kuidas sellega tegeleda. Minu tehnika on nüüd see, et nii nagu ma ütlesin siin video alguses mingi 6. minuti peal, ma just vaatasin kogemata, ei ole kogemata olukordasid, vaatasin lihtsalt, kui palju ma juba lobisen. On need kohad, kus ma siis jään vait ja vaatan, mille peale ma trigerdun. Kuulan enda sees ja üldjuhul kaassõltuvuse selline, minu arusaam on see, et sa lihtsalt ei julge ennast kehtestada, kartes seda, et aga mida ta ütleb või mida ta mõtleb, on ju. Ja usu mind, väga paljud ei mõtlegi mitte midagi konkreetselt sinuga seotud, nad mõtlevad hoopis mingeid oma asju. Vot, mul tekkis veel mingeid mõtteid. Jaa, ehk siis see on number 9-ga seotud nüüd näiteks, kellel on 9 palju või kes on 9. kuul sündinud. Siis ma ise teatud inimestega olen kokku puutunud ja üks hästi huvitav näide oli selline näide, et mõtle, kes ajab sind nagu räigelt närvi. No, sina ka mõtle seal praegu kaasa, on ju. Kes see on? Nii, mõtlesid ta peale, said aru? Tema. Ai kurja. No mul on üks inimene, nii kui ma tean, et ta näiteks tuleb sinna kuhugi, et kogu aeg on ta olnud. Siis ma ei tea, mul hakkab kohe nagu selline mingi valmisolek. Ainuke, mida ma tean iseenda puhul on see, et ma ei pea kõigiga läbi saama ja ma ei pea kõigiga ühes ruumis olema. Mul on alati valik. Vanasti ma seda ei teadnud. Kõigis oli kogu aeg olemas. Seepärast, et mul ei kogu aeg selline tunne, et ma pean kõigile meeldima. Nüüd mul enam sellist haigust ei ole. Sain üle sellest. Aga nii, mõtle siis uuesti selle inimese peale, kes see inimene on ja siis mõtle, et mis sul kõige rohkem tema juures närvi ajab. No mina mõtlesin ta peale ja see tuleb sealt Jungi koolkonnast nüüd. Mõtlesin, aga see, mis ma numeroloogiliselt sain aru, et siis see number 9-tel on see tegelikult suht palju sõjakust ja number 6-tel ka. Seepärast, et kui on näiteks inimesel 6 ja 9, vot veel sünnipäevas 6 ja aastas kokku, mitte kokku, aga on neid rohkem, eks ju, siis esiteks, kui nad on miinuspoole peal, siis ehk siis negatiivsed vaata, siis nendel on väga palju natsissismi. Meis kõigis on seda, absoluutselt kõigis. Aga igalühel siis ei ole seda sama palju, mõnel rohkem, mõnel vähem. No vot, ja siis ma mõtlesin, et mis asi mind närvi ajab selle inimese juures. Siis ma sain aru, vaata, tema lajatab ju kohe otse näkku seda, mis talle ei meeldi ja kui talle midagi ei meeldi, siis ta läheb sealt kohe ära. Ta võib näiteks täiega tulla kuhugi seltskonda, kuna tal on selline ülevalt alla vaatamise komme, mis ka närvi mind ajab täiega, siis nüüd ma juba vaatan huumoriprisma läbi, seepärast, et ma saan aru, mis see trigerdub ja mis see mulle öelda tahab, aga ma kohe ütlen teile. Ja võib-olla sina juba tead, eks siis pane kommentaari. Ja siis tal on veel see ka, et mis ma nüüd tahan ütelda? Jah, ta ütleb otse välja. Ütleb otse välja ja see, et ta võib veel niimoodi otse näkku selle ära lajatada ja siis ise jätkata elu nii nagu poleks nagu oldki. Tegemist on veel naisterahvaga. Ja siis, kui talle midagi lihtsalt ei meeldi, siis ta lihtsalt hüppab autosse, ta võib ära minna. Ja siis nii lihtsalt ongi. Siis ma mõtlesin seda Jungi videot kuulates, muidugi Jung kunagi ei parasta, ta kunagi ei tee kedagi maha, vaid ta tegelikult ütleb, et me ju näeme oma peegeldusi alati ümberringi. Ükskõik, mis inimesega kontaktis oled, siis see ei ole juhus. Kui see on ka suurem või väiksem seltskond, siis see ka ei ole juhus. Sa lihtsalt pidid sinna tulema, minema.
ja siis ma mõtlesin, mis asi see minus on. Teada sain. Vaat võib-olla sul on seesama värk. Kuna mul on 15 seal selles suguvõsa karma õppetunnis, vaat sinul võib-olla on ka, see on vaata siis, kui sul on see 5 nurk ja 2 alumise 3 nurga keskel see numbrikene, siis 15 või 12 näiteks, kui sul on, siis te tunned seda eriti hästi. Siis te tunned ennast kohe süüdi näiteks seltskonnas, kui on mingi seltskond, mis sulle ei meeldi, sa teed näo, nagu sulle meeldib, nagu sul on kõik okidoki. Aga sellel inimesel seda ei ole. Ma ei ole vaadanud tema sünnikaarti, sellepärast et siis minu numeroloogia koolkonna järgi ma ei tohi seda, isegi mõtlen, et ma ei taha seda teha siis temalt luba küsimata, ütlen niimoodi ja ma mõtlen, et las ta olla. Kõigepealt mina pean ju aru saama, mis minu seest trigerdub ja miks ma niimoodi teen. Ehk siis minul tuli sellega see teadmine, mina ei oska ütelda inimestele ei. Eriti seltskonnas, kus on mingi täiega mingi mage jutt või näiteks see, mis mind häirib, on asju, on. Aga lihtsalt see, et ma saangi aru, et mul on ka ju valik lihtsalt mitte kasutada ebaviisakaid sõnu või ebaviisakalt käituda. Tema muidugi käsutab. Käitub aeg-ajalt ebaviisakalt, ehk siis plärtsub ära, mis ta plärtsuda on ja siis ta lihtsalt paneb minema. Aga siis ma sain aru, et okei, aga me ei pea ju mitte midagi sunniviisiliselt tegema, on ju. Okei, seda on hea targutada, aga kui tihti me tegelikult teeme seda? Vatak, sellised asjad. Ja siis, need on mõttekohad, ma lihtsalt pidin teiega tulema lobis juba, pole nii ammu käinud. Pidin sellepärast, et ma tundsin puudust tohutult. Nii, mis ma siis veel tahan teile öelda? Üsna pea saavad nüüd need teenused, millest ma olen teile rääkinud sinna kodulehele. Nüüd minu haldjake Mirel tegeleb sellega aktiivselt. Meil oli isegi eile nendest asjadest juttu. Mina olen selline inimene, kes ei oska eriti puhkepäevi pidada ja siis ma ütlesin talle ka, et ega sa ei pea mulle laupäeval vastama. Ma olen talle alati öelnud seda ka, aga nii nagu ta aru saanud, siis vestlusõhtud on meil siin pühapäeviti, esmaspäeviti. Siis ma väga palju kasutan Mirelli abi, sellepärast, et esiteks mina ei oska uudiskirju saata ja ma ei tahagi seda ära õppida. Ja Mirell on selles suhtes väga tubli tüdruk. Ehk siis nii nagu ma ütlesin teile, teie, kes olete uudiskirja tellinud kodulehelt, suured tänud teile. Teate, kui palju teid on või? Arva ära. Mirell ütleski, et teid on mingi 500 juba. Nii. Rassil ei ole uudiskirja tellijaid, ei ole hullu, koera elu jätkub. Ja aitäh teile usalduse eest ja nii nagu ma ütlesin, et te ei saa neid seal tihti, kui midagi jagada, midagi öelda on, siis on ka 2 kohtumist Fienta lehel. Tegelikult on mul mustandid juba valmis, ma nüüd natukene aretan paremini neid Zoomi asju sinna juurde kleepida. Õigemini Mirell ütles, et peaks tegema niimoodi. Mina kuulan Mirelli käsku. Ma ei ole eriti kõva käsi nendes Zoomi asjades, aga ma olen niigi väga õnnelik enda üle, et ma nii kaugele olen jõudnud. Ma arvan, et mingi aasta tagasi ma ei saanud sedagi teha, mida ma praegu oskan teha, nii et arengut on. No võt, nii et hoidke silmad lahti ja niikuinii saadab Mirell siis teile kõigile uudiskirja minu poolt, nii nimetatud. Ja seal tuleb vestlusõhtu, siis ma võin teile praegu ütelda, tuleb, mis oli selle kuu viimane pühapäev, ma ei mäleta üldse seda kuupäeva praegu. Ma praegu ei taha kalendrit ka vaadata, kas oli 25 või 26 juuli äkki. Vot, siis me räägime korduvatest numbritest. Ma arvan, et mul on siis need minu ingli numbrite kaardid juba valmis. Siis nii nagu ma ütlesin, et nüüd on tulemas tegemisel, kõik toorid valmis, tulevad need sellised kaardid, mida siis ma arvan, et igaüks võiks endale soetada. Siis 1 kuni 31 sündinud inimesed, mis on nende tugevused, nõrkused ja ma ei mäleta, mis seal veel mul oli, mingisugused värgid ka. Et ma kujutan ette, et see on selline nagu mega põnev. Ja nii, oota, mis ma teen, nüüd natuke läks hüppama see värk. Jah, Fienta lehel on siis ja siis
Siis üks koolitus on veel peale seda pühapäeva, nüüd kuupäeva nüüd ma ei saa ütelda, ei tule, ütleme, kui 26 juuli on kogemata nüüd pühapäev on ju, siis on 27 ehk siis esmaspäeval on selline koolitus. Siis ütleme, pühapäeval on nagu vestlusõhtu, aga siiski ma ikkagi räägin vaata seal ees mingit teemat. Ja nüüd, kes on olnud, suured tänud teile ja siis te olete ka aru saanud, et siis ma teen nüüd niimoodi, et ma selle teooria osa siis, kui ma olen ära rääkinud, saab vahepeal seal küsida, siis ma panen selle kinni ja siis me räägime vestlusvormis edasi, mida ma siis ei salvesta. Nii et võimalusel tulge kohale päriselt, sest minu meelest see on väga vinge. Ja siis sellel esmaspäeval siis ma räägin, kas oli vist äkki 27 kuupäevade suhtes, teate, sorry, aga ei mäleta praegu päris hästi. Siis Fientast tulevad need üles, te saate uudiskirja ka, nii et käige vahepeal piiluge Fientas, aga praegu nad ei ole aktiivsed. Mul on nad valmis tehtud, aga Zoomi lingid on vaja sinna juurde kleepida. Et ma tahan professionaalsemaks teha seda asja, nii et ja kui kõik kohe ei õnnestu, nii et kuulge, armu. Kogu aeg õpin neid asju. Nii, oota, siis see esmaspäeval on siis meil niimoodi, et ma tahan rääkida elude numbrist, aga kuna elude number on siis edukuse koodi 4. number seal ja elude number sümboliseerib väga palju sinu suhet iseendaga, esiteks, suhet siis ka teistega, üleüldse, mis see sulle annab, see teadmine. Ja muidugi, mis mina ikkagi südames jällegi soovitan teil kõigil aru saada, mis on see teie miinuspool, mis see trigerdab teid. Ma olen täna nüüd väga palju jahunud sellest juba, on ju. Nii et minu meelest need asjad on, ma räägin küll plussist ja miinusest, aga see on kõige selles suhtes arusaadavam minu meelest. Ja kõige lihtsamini saab siis aru, kuhu punktile sa peaksid vajutama. Vaatan siit lihtsalt sinna, kui ilus on. See koht vajab küll väga palju mutitamist, maalimist, varbimist ja kõik, aga on ilus. On ju, Rossi, sama meelt, jah. Nii, ja koolituste osas ma tahan põhirõhu panna nüüd sellele mentorlusele. Siis põhirõhu. Ühesõnaga see võib-olla valik läheb liiga kirjuks, aga Mirel lubas teha sinna sellised vahelehed. Ma täpselt ei tea, kuidas ta need asjad teeb, eks me siis näeme. Ma olen ka alati ise hästi põnevil, sest tal on hästi hea taip selles osas. Ja kes kusjuures koduleht on mõelnud teha ja tahab sellist assistenti abilist, siis ma soovitan Mirelliga nagu täiega. Üks taevakingitus mulle päriselt. Mirel veel ei tule kuidagi podcasti, ma olen teda mitu korda kutsunud, aga ma ei tea, mis ta seal veel on. Vaja patra seada. Aga oota, mis ma tahtsin ütelda. See mentorlusprogramm tuleb siis ülesse. Ma enam ei mäleta, mitu kuud ma sinna panin. Aga ma tahan seda valmisolekut, et sa saad aru, et töö teed sa iseendaga ära ja ma ei tule sellist nagu kätt hoidma ja sa tead juba, kes ma olen, nii et ma teen seda omamoodi. Võib-olla pole kõige selline klassikalisem mentor või coach, ma ei tea isegi keda ma olen lihtsalt Merike. Et ma lihtsalt tulen otse omadega sinu numbrist rääkima ja sinu töö on need asjad ära teha, sest nagu te näete või kuulsite, ka mina siin trigerdun aeg-ajalt oma asjadega, aga kõige tähtsam on see, et sa saad aru, kus sa oled. Sest nüüd tahab naerma mu elukaaslane, tihtipeale ütlevad, tihtipeale. Siis kui ma trigerdun, siis ma ütlesin talle ka, et ma olen lihtsalt vait, sellepärast, et ma ei taha reageerida. Ja siis see, et ma tahan aru saada, miks see nagu toimub minuga, mida see nagu ütelda tahab. Nii et temaga on nüüd nagu selles suhtes väga hästi, ta on heas kohas, ta saab aru, et ma pole kellegi peale vihane ega kuri, vaid lihtsalt iseendaga ajan neid asju. Vot. Ma vist sain kõik asjad ära räägitud. Tegelikult mõtteid tuli nagu siga palju nüüd. Enesetapu mõtteid tuli. Mitte see, et ma tahan enesetapu teha. Kõlas rõvedalt enesetapu mõtteid. Siis teate, on elus ju neid, issand. Vajud nagu masendusse või depressiooni, siis seega on ka kirjutatud sisse teil sünnikaardis, kellel seda on rohkem.
no siis ma ütleksin, neid asju võib tulla esineda no kellel on 17, kellel on 19, kellel on 18, kellel on 9. Siis sünnikaardis üleüldse, aga kes on sündinud nendel päevadel, on kalduvus. Samamoodi need, kellel on siis suguvõsa karma õppetunnis 18 või 9. Ehk siis liitke need edukuse koodi viimased numbrid seal kokku, siis te saate vaata, kas said 12, millest ma olen täna palju rääkinud, 15 või 9 või 18. No enne 9 saadki 18. Siis noh, numeroloogias tegelikult ütleme siis selle suure sünnikaardi sees, siis ma räägin ikkagi numbritest kuni 22-ni. Ja kusjuures, kui ma nüüd ei eksi, kas täna oli see number 4 energiaga päev, aga enne seda liitmist on ta 22. Ehk siis 22 viitab väga tugevalt sellele, et su intuitsioon võib härgata. Ja number 4-del on üleüldse üks mega hea intuitsioon. Sina, kes oled siin 4, 13, 22 või 31 päev sündinud, kommenteeri siia. See, mida te teete tavaliselt, te lihtsalt ei usalda ennast. Kuulate, aga ei tegutse. Lükkate hiljema peale. Ja nii ongi. Nii enesetapust, miks ma seda tahtsin ütelda. No, ühe kliendi näitel lihtsalt tuli, et tal on olnud mingid perioodid peal ja siis ma olen ise selle ka läbi elanud. Ja nagu ma siin ühes kohas ütlesin ka, ma ei mäleta, see oli teismeiga. Ja kõik hakkas sellest, et ma ei osanud soki kanda koduda. Ja siis ma otsustasin, et ma pean ennast ära tapma. Saate aru, jah? No vaadake neid oma teismelisi lapsi, siis ärge imestage. Lihtsalt see nagu mitte kunagi ei tea, mis seal peakoore all nagu toimib. Mina ise muidugi ütleksin nüüd täiskasvanuna analüüsides seda, siis kõik asjad jooksid kokku ja see sokikand oli nii pritšom siin. Polnud selle asja taga üldse, seal olid hoopis mingid muud asjad taga. Aga jaa, ei õnnestunud. Lubasingi endal tegelikult vaadata, ma ei mäleta täpselt seda vanust. Põhikoolis see on, aga seda õnnestub sünnikaardis vaadata. Siis mis number seal trigerdub. Tavaliselt on niimoodi, et sünnikaardis siis sellel eluperioodil, no vaadake isiklikult aastat, on ju, mis me käisime läbi. See video on siis vaatamisel ka, mis see on, klubi liikmetele see teine versioon. Sinna tulevad koolitused ja vestlusõhtud üles ja siis selline enesetapu värk võib toimuda siis, kui sul on isiklik aasta, aga tõsiselt ärge võtke nagu päriselt kinni, aga võib tekkida depressiooni ajad, nagu ütleme, noh, ma ei taha seda nagu enesetapu võib saa kasutadagi, aga siis, kui on isiklik aasta number 4 või isiklik aasta number 9 ja ka 8 võib seda teha. Aga siis on vaja lihtsalt põlved puhtaks raputada ja tõsta nokk püsti ja öelda, kuuled või? Nagu Kati Tori mõtlus, et vaata peeglisse, et tule tagasi, lõpeta ära. Võt. Ja nüüd on kõik ära räägitud. Võt niimoodi. Ja me jätkame oma väikest elu siin. Võt. Ja siis nii ongi. Jagage, kuidas teil suvi on läinud. Kuidas teil ilmad on. Meil on mitu päeva lubanud vihma. Ootame, kogu aeg tõstame meile lilled põrandale maha. Ei tule, jälle peab kastma. Täna natukene tuli. Nüüd on enam-vähem, mitte midagi ütleb päev ilma suhtes. Ja siis Rossi tahab räigelt tuppa juba minna, kogu aeg näitab mulle, et ta tahab tuppa. Ja siis lubas mingisugune paari tunni pärast täiega vihma. Ootame. Vaat, tšau kakao ja aitäh, et olemas oled.